Swimming! Gordo. Gordo. Lamig! Woo! Sauna din Ay, ako. No, hindi. Nag-shower ka na eh. Tara! Grabe init sa labas kanina eh. Oh, relax. Sarap dito. Relaxing. Relaxing time. Kanta ikaw na, My dali. friend. Ati. Dali, kanta ikaw na. Doon sa camera, doon. Dali, ikaw. Bablog daw yan. Dali, doon, ino. Vlog na. Dali. Kanta ikaw. Doon, lapit ka nga doon. Tapos tingin ka doon sa camera, dali. Sabi mo, subscribe kayo mga kaibigan mo. Subscribe sa akin. Doon nga sa camera na. Minsan lang yun. Sarap. Tapos pag-ahon si Rana. Bili bago. Maliit, hindi yung... Mira, Teo. Swimming. Swimming. No. ¿Por qué? Mira. Oh, yung camera. Sino mo sa camera? Hawakan mo. Hi vlog. Hi guys. Hi guys. Welcome to my vlog. Dile. Welcome to my vlog. Hi guys. Welcome to my vlog. Mateo. Let's go. Mateo. Ito yan. Hola. Ay, starting. I told you, nandyan lang yan. Tayo, Miraki. Hola. Otra, una, dos, hechos. Hola. Ano daw? The days we had, so we sang together. Oh yeah, holding on forever. With you for Oh, yan, nakakatakbo na sila. Isa sa mga reason bakit gusto ko magkaroon ng chalet para sa kanila. Para takbo-takbo sila, yan. Start! Sir, say Ben! Muy bien. Sansi. Sansa, Ben. Sansa. Ben. Go boys. Pagka-cheese ka dito, Alex. Go. Shoot mo nga. Tara, pagod na ako tol. Wow! Sarap. Makakain na ulit tayo ng talagang inihaw sa ano. No, my friend. Tayo, Ben. Tayo. Sit muna, sit. Sit. Ay! Muy bien. Aquí, No, ahí, por ahí. Aquí, Ben, salsa.
Ancha. Venga, tapo mo, tíralo. Martina, tíralo. Muy bien. Dame lang. Dame lang. Ay, nulo da. Oo. Oo. Una, dos, si. Ayun. Ang layo. Sit. Sit. Aki. Aquí, Mateo, ven, tíralo. Ahí. Ahí. Sansa. Muy bien. Ancha. Venga, cógelo, Mateo. Cógelo. Me ako sa la boca. Oh. Dile hola. Cógelo. Hola. Espera. Tíralo. Ahí. Salsa. Tira, Ano? dale. Salsa. Venga, tíralo. Binigay niya kay Cersei. Oo. Wala lang, inat-ngat na ni Cersei. Ayun Ano, oh. i-edit natin yan, di ba? Tatakpan na, i-blurred natin yung mukha ni Ira. Oh, pero yung ano ng katawan, halatang halata yun. It's okay lang yan. Ano kaya yun? 1, 2, Ay, dapat pa ito. inhale. Quiet ka na nga eh. Kahit sa mama. Apa? Muy bien. Ang ganda ng effect loads oh. May ilaw pa. Parang ano Oh. Ano? Kamusta na yung mga ubas ko? Tapos yung isda. So, di ba? May isda pa. Tapos bukas Last na ang yung mga isda. seafoods. Si. Ano, may seafood pa. Ano tawag dito? Menudo. Menudo. Tapos ito, sisig. Ng kabanatuan. Ng kabanatuan. Na. Isda. Ito, pero may Nasaan man ito ang pangarap ko? Makuha mo ba kaya ako'y akala kagabi?